Tini no phungo no baisongni nokni sokpai kya ang baisong no 3 din thui kya ang engkai 3 din ni pore engkai tini phagya tini engko ang phaibi mama kaptu kapu engko ano naitu kita engke bor no ruk tharana hnanya yang angkai engko oi phaimani mane kharma haike phagya ta saliya bono engke olo pore engke ano nugya ngene kapsu kapu engke bang tu tak hanya ba phaipe kya engke ba olo se angare phaise kumya no phun khai sai jong nono ruk thare kabi jong suka ta khon hau gero ja khninya bong para mela bo dong do tini engke ang haipe no mela da hin program tam jan tong te po engke ang haipe no manjakli ta ani yango samung dong engke ba ang ma phagya borok kheta aro dongni hinjuga haipe ang ma phagya ta engke amse samung bo cha mela bunukliya samung bo chaliya tini asuk engko bhagyo kharap no henata engke ba engke noko phainaya koi rest khaipe kya satung ekdom bazaro ga habi phekya bazaro habai berma rok paitu ka engke jerenia pajani muya buti chanai sarigo engke ang kutung phaitu bujak kutung phaitu mani hinsauta a malik gang chanya gena bahai kutung hingke to thoknai kusu muya tabukni to tai kisa muya kothoken masa o motamuti hingke obosanai ang sarigo hingke tabu kisa rest khainai sarigo dol bai go thangnai bishal market taise thanglayo nai sing tongnan seleka hingke aro mamang thanglayo hingke bishal market thanglai nailagi na tamo man hayake tamo nuk jodi kaham nukha hingke ba bukha bai paina musongkha hingke ba bajak ti rok ngana hingke andol bo thasingon sokpai dero bo parani hingke borona singtongo ang bo tuitukuya kunai thangnai hingke norok nai tongdi baca ini kosong las borok tam nih bagai him lainnya baca him sini tam jani lengko him lain mana bagai lengko line block suka aro biring itu suka bus tanggo orang ke kali puja supaya ku modern stand di gaya bo aku puja tongku tabu hingke singyango phaitong laiban karan hingke fuska sanan bagai phaitong layo orani fuska marken thogoi ko sopai kya eko sopai kya agiri no nai khyang ke tini onek boro kom no mosdeng pajak tak mosdeng sinamai dong tini belai lama gari bir semua jaga fuska sanan bagai saya orange somni ni sini himi phailayo bag rakte lai ne boro sabai khangya no thalai sinai fuska samani bus lai raja ki tong kya ko kangsa ka raja ki tong kha agi no bus lai ka sabla aram nang yang ki tong ha thongole thoka chawi baral nan ka ke tabu ge thangi tong lai dol ni oro mahab grana kisa tam ni ke sing ek loge bag kaise na khabla ban bagai aga binoro ba thaginai bag bin mane kari unyai bag kalang hangkai taisa er pore sa anga bag no talangai thangnai muslai ke sapano tini onek din pore puska saman bagai nai thokma haima jakhate sawi aram bonangka haisi eko sing tam pai khana bedi
Bisal market to thanginai kono kam koroi haibano thanglayo berainani hinainai hingkai ko bin juta bo kotalte juta kotal kai tong habo khe hingkai haino nailete manui no hingke ba paiti hilei jau kha sin tomung no mahai kuno dino panse mane pailenya ni hinaine thanglaya haino naile kheta nukhaba kaham nukhaba paikha nei thanglai tinai tam rok ti felinari sem Obo sem iko mo bojon duita flat bojon kanyai sem ko hingka angke iko mo naithok jago hinainai karai kaisa paiti hige obose kaisa grey color ni tongmani se amo hingke mane hamiyata deb jagrok oboni bagini ang blue color naithok jagya phantui ma haikya kintu yang bisingo hingke naithok jago ukluk ni color sitara jago ta haipen ti higya jeta manmani hinaine Bendam ni ko suksi hingke bate bo nana musung khata dam kom ni yang chikon ti anai thogo hingke ba ti hekya sukna sung pale kintu kon paya hin thalai mansi to bo pai ti helai jau ka ani tini piang katal pai tu mani bai muya butui bai nya jatra khainai gira na bahai mamui ja thok nai ne ina to piang katalo horni mai sai pai kha tabuk hingke thonani time tini onek gas bari khatam ningke onko dipor ni maisa jagya phuska chaman baginai gas bari suka hingke tini ke datit maisa kha an muya butui mui thok suka piang katalo jatra khaimani nongno bo sari nyane musongkha ani mui mane norke wansuga na norke hini jongmano mane sajung mui songmani niji no thokjagai sai tongo nanya amti ya nongno kisa sari nyane musongkha ang ngo ang niji thokjakman bagai ta taklai bosorni duibar no ang omo bai duibar no muya butui ang niji ani nogo songui chamani ta ngo duibar no songui chamani duibar no kothokhe machakha ang awan hulnan sele ro hingke ba butui mang chajago ta tabuk hingke risum roinai chamani kun khundrupui rok nangya risum rui chamani se bwswk thok khundrupui ni se risum ji thokma hai machasu haibeno onek thoka ani muya butui thokmani bagainya bar sana muchungo norok hamya rok ta wansukdi emni sang joto kok hingke no mane kok thaisa no bar chawa ang bar repeat khe saimano kok no ang belai hingke tini video asung no narik sinai hor kaham jotono no bye bye thusinai tabuk ang.